panas e. Ini paleng panas e. Lila, Mendo. Ya, Ibu, ya, Ibu. Ih, kamu paleng lama, kamu dari mana sa? Maaf, Ibu, tadi beta ada manyapu ruang tamu. Maaf, Ibu, tadi beta ada balap kaca. Ih, kamong ni beta su kas kamong gaji lai baru kamong karja seng bacus e, ih. Pi angka beta aer capat. Se tinggal, se uru beta kaki sini. Sabantar katong masa apa e? Seng tau ni, baru seng ada makanang di rumah lai. Iya lai. Baru seng ada uang par balanja makanang par katong dua. Seng ada sayur-sayuran ka? Iya lai. Ini, Ibu. Ih, se awas. Iya, Ibu. Ini aer apa sa? Ibu jang marah, Ibu. Ibu, tapi jang bagitu, dia sesama manusia, Ibu jang serang bagitu. Sini kamong bukan ator-ator beta e, beta yang kasi kamong gaji, jadi kamong kalo seng mau karja di sini, kamong barangkat dari sini, pi. Oke, fine, Ibu, katong kaluar dari sini, gaji jua tar batul-batul satu mo, batul seng, Lila? Batul itu. Oke, fine, katong pi, Lila. Iya. Oh, bagitu kamong angka kamong pung kaki dari sini la kamong check out dari sini. Oke, Ibu, kalo bagitu katong pi dari Ibu pung rumah ni jua. Ayo, Lila. Ayo. Kaka dong biking apa? Ade, kaka cabu rumpu ni. Kaka, beta mo bilang ini, tapi kaka dong jang mara e. Bilang apa, ade? Bilang sa. Katong dapa pecat. Barang kanapa? Barang kanapa, Kak Lila? Gara-gara katong karja lama. He, karja lama sa dapa pecat? Bagimana tu? Baru antua serang Kak Lila deng aer. Kanapa kong dia bisa siram ose deng aer? Kurang ajar skali. Sudah, mari katong pi tanya dia, sudah mari. Iya, mari, mari, mari. Katong pi tanya dia. Eli, rokok satu dolo. Wih, ada kosong. Parah e. Wih, sini parampuang sana, ih. Ih, bagus lai. Ih, kasar, ih. Tu, ana mana tu? Seng tau, ih. Katong pi. Kurang tau. Gas. Gas. Ah, kamong pi mana? Katong pi Ibu Ona, tunggu dolo, minggir dolo. Oh, Ibu Ona ni kan? Ih, barang kamong kanal Ibu Ona? Sudah, sudah, seng usah bicara Ibu Ona lai. Beta ada mo kenalan deng se ni. Bisa seng? Deng E bisa ne? Bisa-bisa sa. Salam kenal. Wih, sudah, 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 sudah. Sudah, mari, awan, kata sudah. Ayo. Ha, kesempatan tu, ose pecat kotong to, beta kaka ambe se laki.